Aijja ekkán endilla bídiyo loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Hon bídiyo gán en hoilé onorá bídiyo display dekíba, bura nomanibá, hás gorí onorá zedún niki añár fordanocín maa bóinain, ijjotdar baf báiyain asón, onorá please bídiyo wa share goríba ó bóinnor hañsé, zibá niki onorá display dehóra. Hás gorí aiyó tóile añára fúni sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja só añára Rohingya zati, añára Arkanottún hoto hoctho goríyoré aijja añára dec sári bidec aá foijjé. Aijja ze zagar mazé añárár maa bóinaindóre sañde súijjoye nódeké, aijja é maa bóin só social mediar mazé ehón bazaror sóbzir nán ógiyoi. Tóile aijja onorá e ziyán bídiyo deikkó ya, e bóinna loi aññí muháteb, hás gorí onorá bura nomaniyóre onorá bídiyo wa súafor niyote share goríba. Aijja só ó bóin, onoré ye hotágan hoóir, tuñí nizoré nize endilla bídiyo banaiyóre añárár ziín niki fordanocín maa bóinain ókkolóre ki message dito soór? Bálai gorí nofáille burai óile nogoró. Ar tuáñr iín hórkot, gollot hórkot iín dekíyoré uçédde kissú fuzzíain ziín niki gura gura masum baiccá ókkol, iínor hañsé ki message zar, one ekká gorí báffilan né? Aññí yián hoiyóm ó bóin, aijjó thaim asé, tuáñr pecottú tuñí nizamot iín thani félailé behétor óibo. Kiyólla hoilé agor Húda nahás, moot hódin gailó no bulló noó. Tuñí zodi mori giyó goi hoilé, e óite ta kiyamot foijjonti, abadul abad foijjonti tuáñttú iín ki zaibo de hoi faro né? Guná, guná. Zendilla niki bála ham goríle iswali súab foóñse, endilla bura ham gorí zodi giyó en hoddé óito gile social mediar mazé tuáñttún abadul abad foijjonti jahannamot zola foribó, sirif ecób hórkot iínor duara. E hotállai mor bóin, aññí uggúa tuáñr bái hísafe boro ói, cóñço ói. Walekin tuñí Allaré saáiyoré hámaka duniya yiánottú aziya noóile haliya zagói foribó en hoi báfiyoré. Tuñí hoódde aññí nomori faijjóm en tháijjo dé né, tuáñr baf hoçé, tuáñr maa hoçé, tuáñr pordada hoçé, tuáñr sasa hoçé, zeçá hoçé, ítara duniyair mazé táki faijjíl né? Tuáñttú báfa foribó. Tuáñttú yó ítara zendilla giyói, tuáñttú yó endilla zagói foribó. E hotállai mor bóin, bídiyo lamba ói zargói, ecób bídiyo iínoré delete gorí félo, lamai félo, behétor óibo. Agor tuñí zodi eya cúndor goríyoré hoóir zodi nó lamó hoilé cámne zaiyóre bicí betala óibo. E hotállai añár zedún audience bái ókkol asón, onorá iínor bura nomanibá, iín buzíbolla hoi proof hísabe añár bóinor hañsé foóñse fán, onorár sók modotor zorurot. E hotállai mor báiyain, onorá zará Facebookot dekíba, follow goríba, YouTubeot deilé subscribe gorí rakíba. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái Muhammad Mujib, India, Hyderabad.